Chini oro manwi rok tubui kha. Hwnkhe ko naidi ko glass mai rok tubaijak khana se hati rok haino mo khe God ni bagwi ta narikra. Wngkha nahari nogo hai khe thepung buphang rok nuknai gana le mwkhra rok bai khe chai tonbai kha mo, moni bwchwlwi jakha naithogo. Ko chini bazar hati rok khwnani bagwi sombar ni bagwi ta 13 tarik ta ko. Hello everyone, good morning, welcome back to my new vlog. Hwnkhe ang khe tabuk thwi bachao, tak 7ta bijlagwi tongo, mane watwi phai tongo, bwsai apa bwsai thangmani, hwnkhe watwi ma, watwi ma hala. Chini khali watwi thas thakya, kisa chubsung man hai wng tongkha sal. Hwnkhe tabuk se watwi mang, watwi mang, pura sapung rikha miya sal teibo kisa hamjak tongmani, tak se watwi mang ri sukha. Mui pura akai sukha, nokni samung bai khainai. Isa hwnkhe thwi bwchakha. Mama, nwng thwi bwchakha? Good morning, hingke de. Swtwi jong tabuk, bo swtwi se tongo, ang sai mankha. Asiya? Are swtwi. Bini bo tola boi muthung bai mani bete kisi mang kisi mamang. Thwi rimani ra srai ya hingke tamo khainai. Oro se bwrwi ma khol phen gana o hingke ba. Nai. Good morning, hingke di sende rami se bo. Bini baba bo thwi tong. Ang khe tabuk brush rok khalai gra na kisa. Eno ang baire ni kisa bo phunuknai. Ang khe bukung miya, o bukung swkang kanda kainai ya, ani khunju ni se sorai tono, mane kanda ya babo muthungjakna naithangkha hinwi. Ih, nahar watwi mang, watwi mamang. O sapung watwi. Iko ang khe piyaj khalok khaina hinwi nai swnamwi rok ready khaijak oko. Iko piyaj rai toni baja hinkhe phantok kaisa rai rikha, hinkhe yang khe mosola yok prai tongo. Hinkhe moso baja khaina khe piyaj moso baja, hinkhe ang khe rwngwi tei bai rikha rwngwi tei yogwi tongo. Watwi sek sek jora o moso yok yok chana muchungya diba na. Nang sabo di nang cha cha moso baja piyaj mane. Piyaj kolom seri, ang piyaj nang seri. Yang o khe cherai no chakumara seri rina hinwi swnamwi tongo. Ko bo bo phaikha bini baba ni gana thangwi haino berainai. Hwnkhe chakumara mane moso bai khe chakumara rok seri rina bono baja khainai alu. Iko ang khe twi rok tukui paikha, hwnkhe tabuk no hwnkhe bwkhani kisa sindur rok phule kere, hwnkhe ang tabuk tini phulina kha. Ayang nogo thangwi tongo, dan direct no ringjak, hwnkhe nogo thangwi kisa ayang khobor rok ri hai khe. Hwnkhe mo hwnkhe Brahman ni bagwi nai, hwnkhe borok gamsa rok, dhuti rok, hwnkhe ang khe nogo thangnai, kisa khobor ri hai khe nai, hwnkhe norok nai tongdi aste aste hai khe no, hwnkhe pandal swngnai rok bo phaijak. Olo phunuknai. O, ang khe nogo sok paikha. Phainai ko, bo khai tong bani kisa nai tongo. Ko bo khum. Ani ang khum tamo se naithok kha sa mo. Sama tumon ma. Wow, ang i khum no jai naithok jago. Tor gara thang ang bo berak tlang thangan. Bongoro ni o khum no. Kwrwi o colour kwrwi ble. Wngkha sanang bai wngkha bo yong ba mai berai tong lai o wngkha andare khe sadung tung hinwi rabo lamai rwnai. Khumsi naithok nahari ko jaga bo thogo ko agi chamani ang khe chana muchungya ang le tabuk thepung rok no nahari khum rok bo naithok naithok swi se nahari alok rok rwkthrwi phaikha. Yang thepung chaya si tabuk gorom nang hinwi tungphla hinwi yang nok gana rogo nahari jinga mane jinga phagwi phola bathai rok kwbangma tong ta khum rok naithok naithok khai tong bai kha. Yang nok naithogwi tong. Pura bolong mang khum rok mamang ta. Sini khe rubber bagan simi khali rubber bagan. Hari ama song. Ang an bachwi hwnkhe an bai bai kok sai tong video calling. Sana hwnkhe lab thung tong. Hari naithogwi tong khum rok. Ingko chwng khe tabuk watwi thak pai no yang side khobor rina thana nai tongo, bo khe phone nai tongo. Ena sika de. Twi twi khe galai, ama bai sanang khe phai tongo long na ui nai sanang mani athok thok. Ang thok khe biki rok ta sak dini sacho. Nokhola watwi phainai sapung watwi phaikha, tau khe hamwi juk bai da. Nai di nari lama pegwi tongkha. Yang o jaga naithogwi tong. Bolong rong bagwi na. Green green rong habang kirimasa wngwi tongkha. Nogo thangya ko ang. Ko iro hinkhe thapa kuri mami songnai. Ko pandal songbaikha, hinkhe table rok dubaijak. Hinkhe korai rok bo dubaijak ko ri sunya kota. Sambar se samung hinkhe ri sunya kota. Manwi rok sokpaijak nai le ko. Korai chikon kaisa, omo hwnkhe taka rimani bol bag kainwi, balting soita, jok rok tongo bisingo, hinkhe mo hai khe table cover rok ta, hinkhe ri rok, hinkhe mo hai khe mati. Eko hwnkhe haino hai phungni mui rok song tongo eko phantok bai mabadi khainai, yang o berma rok no rinai kutuk rwi jut khlai tei chungwi kha. Hinkhe tini hadi rok khainai, tini sonibar, hinkhe sombar o se chini samung, hinkhe samung hinkhe tamo hinwi sanai, ani bwkrani bosor sroddho ta, hinkhe eko abono, abono ta samung. O sini nogo tini hinkhe pandal swng paikha, nwng pandal nugwi sai mankha na, hinkhe eko yang hinkhe borok phaijak. Mane sini nogo hinkhe tini kirton wngnai horo, hinkhe naidi he da. Khwna hinkhe ba, khwna hinkhe ba mai chari thai da, mai chari thai buino. Khwna bidi. Swngbaijak pandal. Samung paiyani bagwi nai, mane watwi rok phaikhe mane bagwi video bo khaijakya, kusu bo khaijakya, ribi rijakya, mane baluk kha ta. Kong. Miya bedsheet bazar ni kwtal pai tubu mankha boi rikha, moi long tongkha hinkhe ba. Ih, nahar ani bwsarok ni ri rok bahai wng tongbaikha naigradi, pura pung tongbaikha. Kisi ta. Hinkhe vlog rok khaijakya, baluk suka. Hwnkhe lai, i vlog koyim porijak, hwnkhe khwna rokni clip bo nuknai kisa, hwnkhe tini horogo khichri rok songmani rok nuknai ko naidi. Mairum bosta rok, hati rok, hwnkhe bramoni manwi rok, oyang rok, posat buk rok. Hwnkhe ang khe ta khichuri songnani bagwi ni ko alu nanani phaijak tei chakhum rok khaksa rinai ko kana phaijak ta. Ma tan sini kal tongkha, ma chikum to thongmaling mai, chak bidi ni na thongkha. Ai, ma chaman digi rok chak di. Kwrwng nang hai jani. Oh. Umano wata uman chak di. Songwi ke naso uri jak si. Mano wata hui chaman. Ha? Mai. Nanya. Oh. Ma, nongo jon gudo kaso ke thokjak kha. Thogo na? Thogun li. Oh. Dahari. Mo ke mani suhi ma tong phayo. Mo ke mai sa tong. Tabuk se ang khe thwi bwsao. Hwnkhe somoi rok maya video rok khaijakya. Hwnkhe video bo pura onek din ni ta, hwnkhe tini nangina koidin pura upload khaijak somoi manya, hwnkhe sini nogo norok video no nugwi mankha samung samung rok. Ni bagwi ang video se khaimaliya. Ang kisa misa second dui second ni clip rok simi se nai mano. Hwnkhe ani totra bo samani khorang sani hai wng tongkha. Hwnkhe samung thwi tongkha. Hwnkhe norok video bwtwi wngjakha kisa sabaidi. Onek din wngwi tongkha video complete swnamwi ani. Tin char din dora video kaisa se ang video khaijakya, complete khaijakya. Tini no hwnkhe video bo rijakya. Hwnkhe tini no aswkno next video o malai sinai. Bye bye.